Ukraina Qırımnıñ işğalci memuriyet temsilcileriniñ Türkiyege ziyareti boyunca Türkiyeden añlatma mektübini talap etti. Ukraina Tış işleri nazirligini nasıl etip Yalta işğalci memuriyet yolbaşçısı Yanina Pavlenkonıñ Birleşken Şeerler halqara toplaşuvında iştirak etkeni meraqlandıra. Aynı zamanda işğalci eyyet İstanbulnıñ memuriy rayonı olğan Beylikdüzü ile qardaş munasebetlerni qurmaq muzakerelerini alıp bardı. Ukraina Tış işleri nazirliginiñ spikeri Oleg Nikolenko hatırlattı ki, Birleşken Milletlerniñ onlarca rezolütsiyalarında işğalci temsilciler ile er angi bir munasebetten qaçınmaq kerek olğanı ve böylece Qırım işğal etilgenini şübe altında bıraqmamaq kerek olğanını bildire. Сприймаємо цю ситуацію із надзвичайною серйозністю. Очікуємо, що влада Туреччини, яка підтримує територіальну цілісність України, належним чином відреагує на російську провокацію та не допускатиме її повторення в майбутньому. Ğayet sert bir şekilde özüniñ pozitsiyasını Milliy Meclis reisi Refat Çubarov bildirdi. İşğalci eyyetniñ davetini o, türk memurlarınıñ cinayetçilerni qara qapılardan uquqiy dünyağa keçirmek niyeti dep adlandırdı ve bularnıñ episi qırımtatar halqına repressiyalarnıñ şiddetleşkeni vaqıt yüz bere. Мені незручно нагадувати шановним турецьким чиновникам про те, що принципова політика Турецької Республіки полягає в тому, що Анкара категорично відкидає спроби Росії анексувати Крим та наголошує на своїй незмінній підтримці територіальної цілісності та суверенітету України. Сумніваюсь, що шановні мери виступатимуть проти принципів зовнішньої політики власної держави. Halqara teşkilât işğal etilgen Yalta temsilcilerine tribunanı cenkni aqlamaq ve rus dünyasınıñ teşviqatını keñleştirmek içün berdi. Yanina Pavlenkonıñ özü ise daa 2016 senesi meşur oldı. O vaqıt o qanunsızca milletleştirilgen Massandra zavodınıñ reisi oldı. Anda rus diktatorı Vladimir Putinni ve İtaliyanıñ sabıq baş naziri Silvio Berluskonini qarşılağan edi. Olar içün o, on sekizinci asırdan qalğan eski kollektsion Jerez de la Frontera şarabını açtı. Bu sebepten ihanetçini Qırım prokuraturası qıdırmaqta. DTEK Qırım yatırımları boyunca Rusiyege qarşı mahkemeni qazandı. Terrorist devlet endiden Ukrainağa 267 million dollar tazminat tölemege mecbur. Bu aqta energetik şirkette bildirdiler. DTEK Qırımenergo şikâyetini Gaagadaki Halqara arbitraj mahkemesi tamamen qabul etti. Bütün bu faaliyet 2017 senesinden berli devam ete. Arbitraj mahkemesiniñ qararı mecburiy şekilde yerine ketirilmeli, çünki o Nyu-York konventsiyasına tayanmaqta, milliarder Rinat Ahmetovğa ait olğan DTEK şirketiniñ temsilcileri bu aqta bildireler. Anda qayd etkenlerine köre, ruslar tazminatnı tölemegence faizlar sayılmağa devam etecek. Bunen beraber, DTEK tezden ğarbiy memleketlerde bulunğan rus devletiniñ mal-mülklerini çekip almaq teşebbüsinde bulunmağa planlaştıra. Böylece işğalciler tarafından hırsızlanğanlarnı DTEK maddiy taraftan keri qaytarıp olacaq.